Tuihsun a ni linak tiang kan crusade program caan hmang peh zom vivo thei dingah kan nunnak cak lo tak mai tla lam in hruai ih caan sunglawi tak in hmangtertu, in thlengtertu kan biak kan Pa Pathian a si ruangah hmin thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Amen. Hi hmun ih ra suak khawmtu kan zate in hmunkhat ah Pathian thangṭhat tlangnak kan nei ding ih, innsang lam ih online lam ih rak thlir rak zohtu kan zate khal hmunkhat ah Pathian thangṭhatnak hla kan rak sak tlang ding ih, kan crusade hlabu ti ih van lo sawm dingah online lam ih rak zohtu hrangah cun a laklawh zet nain hitawk um hrangah maw, number 10nak kha Ka in sim cawk lo timi hla hmangin tuzingah Pathian thangṭhatnak kan nei tlang ding ih, cule a tawp lamah maw, zan lamah tla maw tiin karlak tete ih hla run sak caan kan neih tawk khalah siseh, hla hmangin nunnak tak ih Pathian kan rak thangṭhat cio sim vivo ding tla kha ka run lo sawm duh hai a si. Ka in sim cawk lo in duhdawtnak. Jesuh in keimah i duh ngaingai thinglamtah cungah a thi ih, Jesuh keimah i duh ngaingai thinglamtah cungah a thi. Keimah ken ding a duh ngaingai. Keimah ken ding a duh ngaingai. Ka in sim cawk lomi. Ka in sim cawk lomi. In duhnak ka in sim cawk lo. In duhnak ka in sim cawk lo. In duhnak ka in sim cawk lo. Keimah tlen ding a duh ngaingai. Keimah tlen ding a duh ngaingai. Ka in sim cawk lomi. Ka in sim cawk lomi. Keimah lununnak pek dingah. Keimah lununnak pek dingah. Ninghan riahsiatnak tiang tuar in. Ninghan riahsiatnak tiang tuar in. Ling lukhuh an khum a lu ah. Ling lukhuh an khum a lu ah. Ka in sim cawk lomi. Ka in sim cawk lo. In duhnak ka in sim cawk lo. In duhnak ka in sim cawk lo. In duhnak ka in sim cawk lo. Keimah tlen ding a duh ngaingai. Keimah tlen ding a duh ngaingai. Ka in sim cawk lomi. Ka in sim cawk lomi. Pathian tokham i naihter ih. Pathian tokham i naihter ih. Lungawinak Jesuh hnen a um. Lungawinak Jesuh hnen a um. A thisen sunglawi thletmi cu. A thisen sunglawi thletmi cu. Ka in sim cawk lomi. Ka in sim cawk lomi. In duhnak ka in sim cawk lo. In duhnak ka in sim cawk lo. In duhnak ka in sim cawk lo. Keimah tlen ding a duh ngaingai. Keimah tlen ding a duh ngaingai. Ka in sim cawk lomi. Ka in sim cawk lomi. Bawipa naih tikah lung a nuam. Bawipa naih tikah lung a nuam. Thinphannak um lo in a nuam. Thinphannak um lo in a nuam. Zumnak thinlung fek i pek ih. Zumnak thinlung fek i pek ih. Ka in sim cawk lomi. In duhnak ka in sim cawk lo. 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 Keimah tlen ding a duh ngaingai. Keimah tlen ding a duh ngaingai. Ka in sim cawk lomi. Ka in sim cawk lomi. Tuihsun a ni linak tluangten kan crusade pehsal thei ding ih lam in hruaitu kan Pathian si ruangah min thangṭhat um seh. Cule thlacamnak ka run nei ding ih cutin kan thuzirnak kha kan pehcih mai ding si. Thla kan cam pei. Pathian Bawipa kan lungawi, tuzing caan damnak caknak in pe ih hmunkhat te ah kan crusade tla pehsal thei ding ih lam in hruai ruangah kan lungawi, na hmin kan lo thangṭhat si. Tuihsun ih kan caan hman ding zaten, zing thuzirhnak siseh, zanlam ih kan pehlainak ding le zan khawmnak tuihsun sunvu nang in lam in hruai ih a zirtu pawl nunnak khalah na hnoktu a phunphun thinlung la peng theitu lak ihsi khalin nang in na kilhim hai ih tluangten na thuthang ṭha theihter in duhmi kan theih ngah theinak dingah Thlarau Thianghlim kan lakah cangvai peh vivo dingin hmun lo kian in rundamtu Jesuh hmin thla kan cam si, Pa Pathian. Amen. Sile kan subject kha kan peh ding ih kan thupi, kan thulu kha tuizarh sung kha thih hnu nun ti si, tuihsun hi bung thumnak kan thleng ih bung thumnak kan luh hlan te ah bung khatnak le bung hnihnak kan zirh cia zomi kha tizurzo in zohnak kan vun nei ding ih bung thumnak kan luh tikih kan fiangnak ding hrangah sisehla. Hinah khan tuihsun ih kan thutlangpi kha ka vun lo siarsak ta ding ih tuihsun bung thumnak, a ni litnak ih kan zirmi bung thumnak ih kan thulu thih hnu nun dinhmun. Tu cu thih hnu nun ah kan lut thlang. Tuihsun cun ṭong mawi lo si hlah sehla, "Welcome to Sheol," ti si, mithi khua in kan lo hmuak ti si, kan lungawi ding le ding lo kha cu kan thlennak hmun in a hrilhfiah mai ding. A khawng sinah ka run hmang kem aw ti sinah ti ṭuiṭo deuh ka ti. "Welcome to Sheol," mithi khua ihsin kan lo hmuak ti si, tuihsun cun kan lut muarmo thlang ding. Ni thum sung rori kha a kap ah a tlang in kan cuan ih kan nunnak a tawizia pawl kan zir. Pakhatnak ah, bung khatnak kan rak zirmi cu milai cu thi ding ih ruat cia kan si timi kan zir. Cumi ah outline panga kan zir ih Ca Thianghlim in minung nunnak cu Pathian kut sungah a um a si, tiah a tarlang timi kha A-nak ah kan zir. B-nak ah cun Pathian cu ziangkim tlun ih thuneitu sang bik a sinak kha kan hmu. Pathumnak ah cun nunnak a tawi tuk timi kan zir. Palinak ah cun kan thih ding ni kan thei lo. Cuih ruangah pangatnak ah ziang vekin lungput kan nei ding, ziang vekin timlamawknak kan nei ding, kan lungput, kan ruahnak ziang vekin kan kilkhawi ding timi kha kan zoh bung khatnak ah. Cule miansun tiangah khan bung hnihnak hi part 3 tiangin kan ṭhen ih, cucu term thum, caan thum a rei. Cumi kan zirmi himi sungah a tlangpi thu cun ziang si ti le, A maw, one maw, pakhat khat khal ngah ko. Cumi kan zirmi cu a lar zetmi thih zawng ṭawngkam pawl ti kha kan zoh. Bung hnihnak. Cumi ah a hleice in kan hmuhmi cu piangthar lo, Bible leng, Bible sung si lo. Bible leng minung phun hnih in kan zoh. Group hnih. A le B tin olnak ka run ṭhen mai ding. Himi hi cu zumlotu, piantharnak nei lo, Khristian khal si lo, Khristian si khalah rundamnak ziang ih siar lo, Pathian thu nei lo, Pathian thu thei lo pawl ih an thih zawng ih an ṭongmi pawl kha tawkfang nawn kan zoh. Cumi ah ka rung khaikhawm ding a pakhatnak ah ziang si ti le thihnak hi ruah lopi in a thleng. An thih zawngah thi dingin an rak ruat aw lo lawlaw, meithal cerek lakah thihnak kha meithal cerek vek ih zam, cumi lak ih tlangleng kan si. Saicangpi vekin an ruat aw nain cerek in a kah ngah tikah cun an ṭong hman, cem hman fangfang in an tlu cih ti kha kan hmu. Curuangah tuihsun ah kan nunnak hi a tawi tuk, ziangtik caan khalah hin cem bupbo thei ringring kan si timi kha ralring man lo, theih man hlanah vuk tiah thal saimi vekin, saihli saimi vekin, meithal kahmi vekin, rangcak tlan vekin, zualko tlan vek ih hmanhmawh in rang zetin kan nunnak kha a cem rupro mai. Kum upa nauhak ti um lo, mi na na lo, hrisel sel lo um lo, kan tikcu caan a kim ahcun rup, rup, rup tiah kan hlo hluahhlo mai timi kha kan zoh. A pahnihnak ahcun kan hmuh lehmi cu thih ding thei aw cuahco in a thimi an um. Ka hreh tuk e, nun ka duh tuk e, thih ka paih hrih lo ve. Ralkhat lam liam muarmo ding khi ka fiang lo, ziang ka cang ding ka thei lo, ziangti ko tak in saw ka um ding. Nun ka duh lai si, ka nunnak zate maw, ka neihmi zate in thla 4, thla 5, thla 6 tal ka nun theinak ding a si ahcun ka neihmi zate cem ih lei khal poi ka ti lo, thih ka hreh tuk aw tiin an thih thei cuahco in a liammi an um. Pathumnak group pawl si le cu ziang si? Charles Darwin tivek pawl kha Pathian nung thei theih lo lawlaw thih pawngpawng a mi ngam cumi khan um. An tampi ho khaw, Pathian le thian lo khal thei lo. Minung hi kanmah teng kan um, cu lo maw? Pathian ruangah ka nung, Pathian ruangah ka cangvei, Pathian ruangah ka tlangleng thei ti um lo. Ziangkim hi amah a dan in um ve top si. Ka thu thu ti ih duh duh ih sokphak takin nung pawl kha an um. Cumi pawl cun an thih tikah an tlun ih thuneitu Pathian ropit rumra zia kha an tong lai ding si, an fiang lai ding. Palitnak group ah cun ziang si ti le hi group 1 maw? Palitnak ah cun thih hnu hrangah timlamnak cu an nei ve nain a palhmi zumnak si. Cu Saddam Hussein, Muslim biaknak. Annih biaknak ah cun ziang si, thih hnuah vanram a um ve ko. Nupi tla kha 78 si nei ding ti kha thawm na mang maw? Ziatin e? Na va cing ve nupi lampang cu. Capo men maw? Na cing ding ka zum tho ih si. Nupi 72 nei thei cu hmanah hmelsia tonton si lo khaw an biaknak ah cu mawi ngaingai si. Lasi fala tluk si kei cu. Lasi fala hi ka hmu hrih lo nain a mawi cu si ding. A reltu in lasi fala hmelsia rel ka thei hrih lo tu tiangah. A mawi an ngaizawng si. A mawi hmel tuk. Cu vek fala mawi kha mipa thei hrih lo ho kha maw? Mipa ih dai hrih lo. Thianghlim nonal mawi tak 72 tiang an nei thei. Cun nomcennak a nuam pit tawp. Boss hnak ih boss. Duhtawk ih paisa ui tenren um lo ih duhtawk ih celek nomcet bawlnak kha an nei tel. Kannih tla hi kan nuam ngawt ih kan nuam lo ho kha aw. Kan vak tla khi a kor kan lei khal le mai duh zawng lei thah, lei dah hlah. Kan zoh, kan zoh ih malte mawi deuh timi cu 500, 600, 700 man a mak ngaingai. Ahcun na lung yawk a ngah zik mai. Ziang khal le ti a mawi mawi duhmi zoh, zoh, zoh ṭheh hnuah mai budget mil ih man olte ṭha tho si kha. Seh thum fang nga pawl kha a kha lei si. Si lo maw? Annih cu cuek si lo, duhtawk in an cen si. Muslim pawl hi a len tlan lian ho khaw. Sui ṭhi hnak khaih Mizo pawl hi tlereuh an timi uar tak an si. Najib nupi tla kha a neih tam dan zia kha maw? Mak lawlaw si. Rei an tuah in an va check ih, kanmah Falam ṭawng dan ah bawmrang pi khat nawl ziat lai si man nawl ciamco kha tam ngaingai si. Cuvekin duhtawk takin cen ding ti ruahnak. Asinain cuvek lamlam hnak aiin a mit a sin ih mithi khua a thlen ve tein hell meilipi ah tihal rilrawng na tuar zetin a thleng. Asinain a dam lai ahcun a zumnak cu fek lawlaw, martar rori tuar ngam si. Curuangah kan zumnak, kan biaknak tla hi kan ralrin tuk ṭul. Minung rinsan, minung zum men ih kawhhran cer khalah mai rualpi ṭha cer le cer ve vivo mai, mai thutak thunung zianghman thliar dang lo, mi bo le rak bo ve, si lo maw? Mi vahvai rak vak ve, mah ih mirang pawl ih conviction timi, nung pawl in ka zummi ka thei, ka biakmi ka thei ngah a si, a nung a si, ka thinlung sungah a um, ka thei fiang, ka kaa in ka rel thiam lo nain ka biakmi Pathian nung hi ka thinlung ah hin a nung a si, ti ih a hnin ih hnin lo, Zion tlang vek ih hnin lo an um lai a hrekkhat cu. Luang thlisem ih hawr dual do vek kha, kur duai do vivo pawl an um. Curuangah Pathian in kan kum a kim hnu sia le ṭha kan theih hnu cun kanmah parah thu in ṭhen ding. Curuangah na nu le na pa ih biaknak kha zahzah na thlun ṭul lo. Cuti ka ti tikah Saite na thin a phang a bang. Khristian biaknak cia a si hmanah na nu le na pa in zum aw an lo ti ruangih zum kha ka relmi si. Cumi kha a ṭul lo. Nangmah rori in na lih la ding ih, nangmah rori in ziang biaknak kha a ṭha. Khristian biaknak te hi saya pawl in cuti an ti men ruangih zum hluahhlo mai loin Baibal Berea khua vekin Baibal na kau ih, na cik ih, na lih la ih, na study ih, cumi ihsin na hawlsuahnak ihsin na zummi kha, cumi kha ka relmi si. Cuvekin Muslim biaknak dang khal an lung a fim ih, leitlun dan ah kum 18 an kim cun mipi tling ih rel an si. Cumi cin hnuhnu ih cu anmai biaknak Muslim an si khalah Pathian nung an hawl ngah ding kha an ṭuanvo si. Pathian in an parah thu a ṭhen lai ding. Sadhu Sundar Singh pawl kan hmu si. Hindu biaknak ihsin Pathian nung a run thei si. Si lo maw? Curuangah zohman in Pathian kha mawh kan thluk thei lo. Bawipa, kei cu Muslim background ihsin ka suahmi si, ka nu le ka pa an strict tuk ih a ngah lo. Kum kim sia le ṭha na theih hnu ahcun na nu le na pa khan a mawh thluk thei lo. Nangmah khan na hmailam na thih hnu nun kha thutluknak na tuah ding si. Tio, na palinak cu biaknak dik lo. Biak dik lo kan ti ke cu. Si lo maw? Biak ṭhelh, tum ṭhelh an si. Cule lehlam group ah ve leh thung cun, ka run sal nawn lo ding ih, himi pawl hi cu Khristian hmanah Khristian ṭha ngaingai, John Wesley nu tlaitu, a lar lawlaw, fate 10 leng lai nei si ih, zantin an lu parah kut suang ih aiawh thlacam si lo kho. Bawipa, ka fale zate hi run thluasuah aw ti si lo. Pakhat teten a sang tete in an lu parah a kut a suang ih caan saupi thla a cam ih cucu cangantu cun a tuah ringring a ti. Nu le tampi zir ding um hau kha aw. Nomnak vah dingah cu tawzang em em, inn khal le tan hluahlo mai si lo maw? Fate kaihhruainak ah le duhduh ih thlah. Facebook zoh lo hnai hnok le thawi hluahlo mai si lo maw? Pathian thu ih zirh kaihhruai le um dah hlah. Thinheng caan le na tak ih thawi, lungawi caan le an sual khat le hnihsan men ngaithiam thotho. Bro Susan ih nun kha a thih tikah a fale pawl a kaihruai neh tuk si. A fale pawl ih mi ropi an rung suak thluh si. Curuangah fate nei tlak lo, fate kilkhawi tlak lo nu le pa tla hi tampi kan um aw ho kho. Kan kaihruai ding. Cunain an lung a fim hnu, an kum a kim hnu cun kan ṭhing ding a si nawn lo. Nanmah ten zalennak kan pe ding. Anmah ten hawl ding. An nauhak lai, kan kut hnuai an um lai ah ṭha ten kan zirh ding. An khawm paih lo khal le hna kan hmuai mai ding, an biaksam kan dir mai ding, biakinn ah thla kan campi ding, Sunday school khal kan thlah ding. Culo maw, kanmah khal in an zohṭhim tlak dingin kan nung ding. Nain kum an kim hnu ah ṭhing tum ciamco ding kha si nawn lo, tlai zo. Cu a caan te um. Cu Susan cun fale pawl kha, "Ka thih tikah hlarem nan run nei ding," a ti. Ropi nasa. John Wesley a fapa a thih ding hi a thih zongah Pathian ka hnen ih um ringring hi thil dang hmuahhmuah ai ih a ṭha bikmi a si a ti. Curuangah Pathian in thihnak thlanka sung khalah a luhpi a umpi tikah thlaphannak a nei lo si. Kan thlaphang ringring, kan beidong ringring, kan ning a ṭih ringringmi hi Pathian thu kan tlaksam tuk ruangah a si. Piangthar kan si hmanah. Cun missionary tla kha, si lo maw, nan notebook ah kha um zo pami. Cumi khal kha Pathian thu sungah a um tikah van ka ruah hin ka ngai duahdo a si a ti. A thih zawng tiangin van ngai duahdo in a thi. Va nuam ve, hrekkhat cu zu ngai duahdo ih thi ti vek an um, si lo maw? Ka leiba ka pe ta man lo ih ti vek hrawnghrang maw? Si lo maw? Siaherhmi nei zelzel in kan thih lai ah ih binak pawl cun van ngai duahdo in lungawi aipuang ten, hnangam ten, hahdam ten an thi si. Cule Bible sung minung pawl kha kan zoh lalai. Bible sung minung pawl ah khan OT, NT maw, thukham hlun thukham thar si mai lai cun sau tuk ruangah OT san ah khan mithi pawl, zumtu thi pawl maw, Pathian nung thei thi pawl ih thihnak an hmuh dan, an thih zawng ih an ṭongmi tete in, si lo maw? David pawl, mi hmuahhmuah, leitlun mi hmuahhmuah ih fehnak ah ka feh ding caan a nai in zo a ti. Umzia cu thihnak timi hi annih an ṭih lo. A keel ah an ruat, curuangah thih keel a si. Curuangah ka caan thleng ve thlang an ti. An hahdam zet. David tla khan a fapa kha, Solomon kha, cak zetin um aw ti, tha a pe a si. Kannih cu kan fate pawl ziang si maw, thin nuam loin kan tuah ta si lo maw, thih zawngah annih cu tha an pe ta a si. An thih zawng tiang khalah midang thazaang an pe thei. Va mak ve. An nat khalah midang thazaang an pe thei. Ra vehtu an hnem sawn riangri. Si lo maw? Kannih cu cak teltel, minai hnem sawn kan ṭul sawn riangri kan Khristian nunnak kha. Si lo maw? Curuangah David cun leitlun mi hmuahhmuah fehnak ah ka feh ve ding a ti. Cumi kha annih cun thihnak hi a thleng ding hrimhrim ih rak hmutu an um. Hrekkhat asile Job 7:7 pawl ah kan zoh sile ziang si, thihnak hi kir nawn lonak hmun ih fehnak tiah an rak ruat. Curuangah Sheol ih feh zo hnuhnu cu an kir nawn lo a si. Pathumnak ah ziangtin an rak hmu, OT pawl san in thihnak cu kan cemral tanak hmun a si lo. Unau sungkhat a thi cia kan duhdawtmi thawi tonkhawm awknak hmun a si tiah an rak hmu. An hmu tam lo nain an hmuhmi hi a rak dik zet si. Thukham thar ah cun a rung fiang vivo. Paul cun kan innpi ah kan tlung a si a ti. Thihnak cu nih cun run innpi tlun kum, si lo maw, kan neih ṭheu kha. Cuvekin van kan run innpi kan tlunnak ni a si ih ka caak tuk, ka hngakhlap tuk, ka ral a ṭha tuk, ka duh si, hril thei sehla tu ih tlun rori ka duh si, tiah van thlen ding kha thihnak an ṭih lonak maw, van thlennak hmun a si, tiah ralṭha zetin an rel ngam. Thih hi an ṭih lo lawlaw si. Curuangah thukham thar thihnak ah, thihnak an hmuhnak hi a hahdam zet. Nang le kei teh tuihsun ah thihnak hi ziangtin kan hmuh ve? Thihnak hi na cemnak, na siatnak, na natnak ih na hmuh lai a si ahcun, piangthar na si khal le unau, thungaithlak in Pathian na buan ṭul lai. Pathian thu sungah na luh lai ṭul, na ti taktak, ka ti taktak ṭul si. Zumnak ih ziangtluk pacang, thlarau lamah ziangvek dinhmun ka si ti tah awknak hi ziang si, camping, crusade, gospel team voizat ka feh thei ti lampang kha si lo. Ziangzat ka pe thei ti lampang kha si lo. Thihnak thu ah ziangtin lungput ka nei. Thih hnu nun ah ziangtlukin ka thei fiang timi parah a ṭhum aw si. Bible theih tam a ṭha tuk nain kha kha zumnak pacang a si lo. Thlaphang ringring, ṭih ringring, khur ringring si loin, ka parih ziangvek a thlengmi hi ka hrangah a ṭha, Pathian in thil ṭha ka hrangah a tuah si ti Rom 8:28nak vek ih kan au thei kha, kha cia khan zumnak ah pitling i si. A kor hruah mawi maw, a tan maw, si lo maw, a khawm ringring maw, ti lampang khi rak si lo. Sungmuril ih Pathian purh nun kha, cumi sawn kha a relmi si. Cucu kha mian sun tiangah tawi zawngin kan zoh zuat zomi sisehla. Ka run kop cih, binak thawn ka ngan nawn lo. Kan fiang ko ke ti aw, kan zirh cia zomi ah. Sile tuisun cu bung thumnak sungah kan lut ding ih, bung tin deuh thawn kha draw kan nei ih, bung thumnak hrang ih draw sisehla. Kan thupi sung kan luh hlan te ah, tlangpi thu in kan zir dingmi hinah kan vun zoh ta ding ih thihnak, taksa thihnak si, thlan ah phum, si lo maw? Thlan si, kan taksa cu thlan ah phum a si nain kan thih tikah kanmah ngaingai cu piangthar si le Paradis ah feh cih direct, piangthar lo a thi si le hell ah direct a feh cih. Cucu thla voi zeizat na cam, Khristian na si maw timi kha tahfung si lo. Hebru bung 9 cang 27nak ah milai cu voikhat thih keel, cu hnuah thuṭhennak um ding a ti. Curuangah Pathian hmaiah miansun a tlak kan zir zo kha. Tluksiatnu, milai, si lo maw? Pathian ih in hmuh dan. Kanmah ih tuah ṭhatnak, kanmah lam ih a suakmi hrimhrim in van kai theinak tuahnak ah um lo. Pathian in kan suah hlan daih ah a rak ṭheh zo si. Tuisun ih ummi phei tla cu tuah tum kha lo la ngah lo. Kum 2000 ih a liamcia kum 2000 nan va kir sal ṭul. Saite kir thei kem? Aw, cu rundamnak tuah kha cu a nai in a nai lo si. Kannih tuah ṭuannak kha tel tum khal sehla a ngah lo. Curuangah Pathian in in ṭhehsakmi, cross ih in ṭhehsakmi, cross ih Jesuh Khrih thisen luang in ṭhehsakmi, cumi zumnak ih a cohlangtu, ka in ka piangthar ti men si lo maw? Tetti ka khan ve ti men kha si lo, si lo maw? Nun taktak ih danglamnak thawi Jesuh Khrih a neitu. Piangthar taktak cu a danglam mai ho khaw, mak tuk. Danglam. Piangthar si thla hnih thla thum hrawng ih dal sal riri pawl cu za cu ka ti ngam lo nain za ah 99, 99.99 cu Pathian thutak an pawh ngaingai lo si. Piangthar taktak cu Baibal thukham thar zirhnak kan zoh si le sual an tuah thei nawn lo ti zik tiang khawp in an zirh si. Cutluk in an la serious. Zu in nawn lo si lo nain zu in duhnak kha, zu in tumnak kha um nawn lo. Zu ka in nawn lo ding. Nain voi hnih khat cu tlupang ih in sal tla si thei. Asinain amah kha zu ka in ding timi um nawn lo. Accident ih tlukpang cu thur an si. Curuangah duhnak, tumnak kha um nawn lo. Ok. Curuangah piangthar taktak maw? Jesuh Khrih nei taktak. Cen in zirh kha. Piangthar taktak danglamnak kha ziang si, thar lo thawn. Nan mang lai maw? Hani. Kan singkar sinak lo sut rero ding nan au hak tuk lai. Ziang si. Piangthar taktak le ka piangthar ti piangthar ngaingai lo pawl maw? A lem danglamnak ziang si. Thlarau Thianghlim an sungah nei le nei lo kha si. Curuangah kai sal kha si lo, neih lampang kha si. Thlarau Thianghlim na neih taktak a si le, na thih tikah khuinah na feh ding? Van ah, si lo maw? Nei lo si le cu khawm rero, thlacam rero, mino hruaitu, kawhhran upa, nubu, pastor, evangelist kan si khal le, ziang si? Hell ah kan feh thotho ding. Unau, himi hi a palh thei lo ho khaw, a dik, za ah za a dikmi si. Jesuh ih zirhmi, Jesuh ih thusim kan zum a si ahcun za ah za a palh thei lo si. Mah lawngte Baibal ka zum lo, Jesuh ka zum lo na ti le cu thuhran. Cucu ka lo suinuipi thei lo. Jesuh na zum, Baibal na zum si le thih hnuah kan fehnak ding kha kak aw verver si, leikak thukpi karlak ah um. Si lo maw? A dang verver si. Curuangah hitawkah lilawn don a ngah lo. Si lo maw? Hitawk ram khat lam kan um lai sin tuah cia ṭul, fel cia ṭul. Le tuisun ih kan zir dingmi kha khatawk ih kan va luh tikah minung ah kha phun thum kan um si lo maw tio? Kha a sung deuhtu sisehla. Cule thlarau kan catisen hi a cau kha taksa, thinlung, thlarau, minung ah thi thei le thi thei lo phun hnih a um tawi zawngin maw? Thi thei cu himi a leng, himi lei taksa hi si, hi a leng ta hi. Himi hi si. A lengtu blue colour hi maw? Cule hitawk a sung ih a dum le a sen, himi hi minung ih thi thei lo. Kan thi khal ih piangthar si le van ih feh, thar lo si le hell ih feh, cumi kha a si. Thinlung ruahnak si lo maw, will si lo maw, reason, sense kan neihmi pawl, spirit kan neihmi pawl kha Bible cun a kop in a hmang. Tu ah tla kan zoh ding ih a ṭhen caan a um, asinain a tlangpi thu in a hman kop, thi thei lo kha thlarau a ti top mai. Ruahnak thinlung pawl kha tel. Ziangahtile kan taksa hi kan thih hnuah leipar kan phum dingmi si. Tawk blue mi hi. Na lu um, na kut um, na ke um, taksa ziangkim a kim thluh. Cumi kha hinah an phum hnethnet. Asinain thu a ruat thei nawn lo. Thu ruat thei nawn maw? Ruat thei nawn lo, a ṭong thei nawn lo, cang thei nawn lo, nunnak um nawn lo. Cu si ruangah a taksa hi cu leilung si, leilung ah a tang phum a si. Amah ngaingai thuruat thei, ṭong thei, dak zohzoh si lo maw? Felfim ṭha, a sung minung ngaingai, Bible a caan caan le nunnak, a nunnak a suak tla ti. Cumi kha hmun hnih ah feh. Curuangah hi mithi khua kan thlen tikah tuisun ih kan zir dingmi cu ziang si, ziangvek taksa kan nei ding. Kan thih hnuah taksa kan nei lai, kan nei kem timi pawl kha kan thupi kha ziang si, thih hnu nun dinhmun. Cumi ah hleice in taksa thihnak maw himi, taksa thihnak ihsin thawhsalnak, hi tawk sin thosal ding hi, thawhsalnak caan cu himi sung an um caan karlak ih mithi pawl um dan ding tuisun kha kan zoh ding ih ṭheh man kan tum ding. Curuangah hi kha kan thih ihsin hi tawk thawhsalnak hlan karlak hi mithi khua ih kan um sung caan ah khan ziangtivek in pungsan in kan um ding timi kha kan zoh ding si. Kan zir dingmi kan fiang maw hmaisa? Kan zir dingmi kha fiang ta a ṭul cu maw? Culo cun, kan topic kan fiang ta lo len cu a sung thu kha fiang har zet si. Hi tawk sung ihsin thawhsalnak um leh ding. Piangthar zumtu thi khal kha an thosal ding. Ihsin piangthar lo thi khal kha an thosal ding. Thuṭhennak a um ding. Zumtu tla ih thuṭhennak kan tong lai ding ho khaw. Thih hnu thawhsalnak hnuah kan tong lai ding. Cucu hell tlak ding le ding lo lam si loin kan pianthar ihsin kan thih ni karlak ih kan nundan, kan lungput, kan cangvaih ziangkim kha cumi kha zoh in thu in ṭhen lai ding. Kuat 2 Korin bung 5 cang 10, Khrih thuṭhennak hmaiah kan zaten kan ding ding a ti. Thuṭhennak hmaiah cun an to lem lo, din si. Culo maw, cuvekin hinah, piangthar lo thi pawl khal khan ra thosal ding. Johan bung 5, hluan 8 hluan 9, thawhsalnak kha Pathian caan ṭha pe le subject dang in nidang ah kan zir ding. Tuisun kha cu ka lo fehpi tuak. Cumi ah ziang si, mi ṭha siseh, misual siseh, a an tho sal ding timi kha Jesuh Khrih rak phuan ciami kha um. Cu lo maw? Cumi kha cutawk thuṭhennak um ding ih piangthar lo pawl cu tokham rang thuṭhennak si ding. Tio. Khatiang kha sisehla, himi karlak ih kan um dan ding himi sungte Bible sungah cun caan rei lo te sung tla ti a rei lo cu si ding. Nan Bible ih rei lo timi khi a rei dei zet, Kawl ralkap pawl ih khanah li laih khe ban ti vek si. Khanah li laih ban ti cu a kum kum tla an tlung nawn lo um. Bible ṭongkam hi cu theih har tuk. Curuangah bih neknek a ṭul lo kha aw. Pathian thu ih ol vek nan maw? A har ve zet, theih har zet um. A luklak tak a ngah lo. Thungai thlak ih thlarau mit kharh thawi bih ih caan pek ih ti nguai ngau rori, hrum durdo rori ṭul lo kha. Pathian thu thup thei ding tla hi. Rundamnak tiang hrawng hi cu a pawn lang. Sinain rundamnak man hi a har zet lo kha, hrekkhat hrangah ol zok sak hlah e. Sianung kami maimawm mirang pah hnak in a har, a ol sawn a ti. Hrekkhat ih a pom lo tampi um si. Kan a theih hmanah. Kei tlai ka rak piangthar duh zet, piangthar thei ve lo lawk cu, beidong ve lawk ngaingai si. Tuiṭum camping cu khun piangthar taktak ke ka ti, a lem in teti khan ih ka thinlung in keimah le keimah ka pum aw ti cu ka thei. Pastor ka hmaisong, ka nu le ka hmaisong, tuiṭum in teti ka khan lo cun a cang thei lo ding ka ti. In duhsak le in duhsak thei tuk, hmai vek in totir. Camping kai tam, crusade kai tam tak cu ka si ve. Curuangah voikhat ka kai zo pam ti hlah, voikhat kai he har, piangthar har zet ho kha. Tu tla cu har sinsin ding. Kan ih san lai tla cu boruak ṭha lai ih, cu maw, piangthar rak ol ngaingai. Voikhat crusade tuah hin minung 25 um sehla an zate deuh thaw zekin an piangthar hlur lo. Tu cu 21st century Pathian thusim dan timi cabu ngantu in a relmi cu piangthar hi a har deuh deuh, har deuh deuh ti si. Piangthar rate hi hiti, heartbeat vek pawl an ta tikah 2000 kum 20 century le 21st century himi karlak hmanah hin a tang tuk ti si. Tu zoh awla piangthar ciocio hmanah ka hmuh ban cinah kan ni nauhak lai piangthar pawl kha rongbawl an tum thluh ho khaw. An hun pianthar cun zuri, zutama, sokphak tak ih sual aw, zinthler ih colh nitin ngiar ringring pawl a piangthar rongbawl an thlun tup to. Pathian thusim an tum, an vak vohvoh, anmah ten event an vak vohvoh mai. Laitlang lamah an vak, Pathian thu zir kha le note cabu thawn an ngan, cumi ta rori kha an zirh, Laitlang khuate an fang an vak ve si. Tulai piangthar cu thusim hal tum nawn lo. Tai ten sapi sakhop bangin to hmet hmet men. Zom ka lo ti san lo maw? An hna ngam tuk. Khawm cun tawk tuk ah an ruat. Cule hrekkhat in si le khun, tlawng kainak ah philosophy vek an zir ih, cu lo maw? Mah le line cio kan nei. Thusimtu line um ih, thusimtu in sim hai seh, kei ka line si lo an ti. Bible ah um sawm. A line vial in sim aw ti um maw? Um maw, thawmthawm? Thuthangṭha sim kha kan zate in fialmi si. Matthai hluan 8 sungah 18, 19 feh uhla, leitlun khuazakip ah ziang a ti, va to men uh ti maw? Ziang si in fial? Kha dungthluntu hrang vial maw si ke? Si kem? Dungthlun cu, cu nangmah te khuimi sawn na zum ka lo sut ding. Dungthluntu pawl ve sehla tun cem thluh zo, Thuthangṭha sim ṭul nawn lo ke cu. Full stop cem. Tio. Israel pawl vial sehla, Israel pawl sim tum si lo. Laimi pawl a sim kem Israel in? Sim kem aw? Israel pawl Laimi ah zo nang khuan rat ka thei dah si lo. Israel pawl rat hngak sehla, ka pi le pu pawl in cem hlo thluh ke cu, si lo maw, Thuthangṭha thei lo in. Si maw? Kuki ti vek ah teh, Tedim khua ti vek teh, si lo maw? Mara ti vek teh, Israel pawl in ṭong thiam ding sawm. Ngah lo si lo maw? Curuangah mizate Bible zoh, ṭha tein kan zoh ding si lo maw? A simi mi pakhat hnenah a sim nain a meaning cu zate a si. Timote hnenah Paul in midang a zirh sawng theitu ding pawl hnenah Pathian thuthup kha kawltir vivo, kawltir awk sawng, pass awk sawng vivo si. Cumi ding kha si. Okay, kha lam lam kan vun kat ih a ṭha zet ko ti aw. Kan thlennak hman kan hngilh ziak sai tein thu in sut ih. Khui tawk so ka thlen. Khui tawk ha ka lo thlenpi. Thawmthawm an thei maw? Thuthang ṭha sim kha cu kan vun pialmi si kha. Okay, ziang si khalle kan tan hrih ding, a thupi lo si ding. Kan taksa cu leilung ah phum a si ih kan thlarau, kan nunnak a thi thei lomi sawn kha a suak. Bible in a suak a ti ho ko. Suahsan, tansan, fehsan a si. A fehsanmi kha taksa a si, cu taksa cu thi thei. Cule hi kha thawhsalnak hlan karlak ah khan thlarau in an um ih taksa an nei maw nei lo timi kha tuihsun ih kan zoh dingmi a si. Tuihsun cu malte Bible study deuh a vek si ding ih, Bible ta kan zoh ding ih malte kan ruah deuh ṭul ding. Curuangah himi caan karlak in um sungah ziangvek pungsan in ha an um, taksa nei in maw an um, taksa nei lo in ha an um timi kha an taksa cu hinah an tan ta ko ih taksa tel lo in, taksa tel lo in, himi tel lo hi khan taksa si leng kha, himi taksa tel lo in mithi khua an feh ih. Fiang ko ti aw. Minung thawn kan tahṭhim asile kor hruh lo vek si. Nunnak an sung ih thi thei lo khai nunnak thlarau kha a kor le a bawngbi cu hai taksa kha si. Tu kannih hi kor le bawngbi hruh lo sehla an hmaika ding ngam lo ding cu vek hrawng kha si. Bible khalah taklawng in ti a hmang lai, kan vun siar lai ding. Curuangah kor hruh lo, thawmhnaw hruh lo in maw an um ringring maw, himi sungah hin a langte hrang thawmhnaw taksa pek an si maw? An kor kha inn ah thawhsalnak ah an kor in an hruh sal ding, taksa in an tho sal ding. Okay. Cumi kha tuihsun ih kan zir tummi si ih ruahdan phun hnih a um, pomdan phun hnih a um. Curuangah kan zir dingmi ahcun A-nak ah a ngan dan ding kha, mithi thlarau in taksa an nei pei maw? Khan ka vun ti mai ke. An nei pei maw? Pei maw ti vek hi ka ṭong ah cu ka hmang lo nain ca ah cu a rak rem cu. Rawl kan ei pei maw ti vek cu mi ka ti dah lo nain. Cu lo maw, kan feh pei maw, kan feh ke maw ti maw? A ziang va si khale ca vun ngan cu pei maw ti kha a vung rem vek ih nan duhduh nan ngan thei maw kha cu. Mithi thlarau in taksa a nei pei maw, an nei pei maw, duhduh a ngah maw? An nei ding tiin um. Nei ding ti um cun nei lo ding ti um ke maw? Um ding. Curuangah Khristian ṭha ṭha kho maw? Bible scholar mithiam sang taktak va nautat a ngah lo. Nei ding ti khal kha va nautat ngah lo. Nei lo ding ti khal kha va nautat a ngah lo. Bible cawklet coih paih, lihla paih, thiam maktara, cabu inn khat tia laipi ngan ka vun duh am ding, kei ka ṭong ka vun porh ve ṭheu ih, kha ka vun duh am deuh pang ho kho maw, inn khat tia rori kha cu ka vun porh ṭheu pang. Kha a tam zia ka rel duhnak si. Ka ngaisal le kha, hi cu ka va luan deuh ve ka ti ṭheu mi um. Cu kha, tu kha ka vun luan deuh ti kha ka lo sim. Maw? Pahnihnak ahcun nei lo ding. Himi pomdan hi Khristian sungah, Bible thiam maktara sungah an um ih, kha kha kan zoh vivo ding ih, tuihsun ah cumi kan ziang lo ṭheh in, nazi 12 ah. 12 ti zo maw tu hi? Aw, cu kheu. Ka ṭheh man lo ding si. Okay. Hlasak kan ngai ding i, himi kha intro kan vun lut ta ke. Tuisun tala cu ṭheh thei sehla duh um zet nan. Kuat hnih Korin bung 5 cang 1 in cang 4 kan zoh ding. Nei ding ti pawl i an ṭansanmi Baibal cang. Ka thil phiatnak te dangdang ka hret dih. Curuangah nei ding, nei lo ding kha neta kan zoh ding. Nei ding kha kan vun zoh hmai ding. Kuat hnih Korin 5 cang 1 in cang 4 kha kan rak kau pei. Kan siar ding i kan thih hnuah caan karlak tla an ti Baibal in himi maw? Caan karlak, thih ihsin thawhsal karlak himi i mithi khua an um sungah khan an taksa cu leilung ah an tan ta i anmah kha thlarau in ramdang ah mithi khua ah an va lut i cutawk i an va um sungah mitui kor hlit thawi ka tahṭhim kha maw? An kor vek a simi an lei inn kha an tan i, curawk lehlam zawng a Baibal ṭong vek si le kor hruh lo, thuamhnaw hruh lo in ramdang khuadang ah an va lut si. Curuangah hrekkhat Baibal thiam pawl in curuangah ningzak um tuk. Piangthar hrangah tla cun kor hruh lo i mi hmai va din vek a si ruangah Pathian in khai caan karlak ah khan a langte sung an taksa a thawhsal hlan sung an hruh dingmi hnipuan taksa a pe. Hnipuan kha Baibal in taksa thawn a tahṭhim ruangah hnipuan ka ti ṭheu ding, taksa tla ka run hman kawp ding. Hnipuan taksa kha a pe si ti zum um. Cucu an Baibal cang ṭansanmi kan run siar ding. Kuat hnih Korin bung 5 cang 1 in cang 4 tiang kan siar ke aw. Kan kau maw? Kan siar, ka run siar ding i in rak cawng ke aw. Kuat hnih Korin bung 5 cang 1 in cang 4 tiang. Ziangahtile kan leitlun inn hi biakbuk cu siatral hmansehla van ah Pathian i inn kut i sak lomi inn kumkhua i a hmunmi kan nei ti kan thei. Hitawkah khan kan leitlun inn a timi kha taksa a relnak si. Cun hi biakbuk tla ti lala, cucu kha taksa thotho si. Siatral hmansehla timi cu thihnak ah siatral si. Culo maw? Van ah Pathian i inn a timi kha tui vancung ram kha si lo. Lei inn kha taksa rel vekin van kan thlen tikah Pathian in taksa thar in pe ding timi khan lakmi si. Kut i sak lomi inn kumkhua i a hmunmi kan nei ti kan thei. Cang 2nak ah, ziangahtile, in cawng pei, ziangahtile van i kan inn thawi thuam awk ding cu ka vun cawl ding kha, van i kan inn a timi kha vanram si loin taksa relmi si. Van i kan inn thawi thuam awk ding cu caak duahdo in, in cawng thei, caak duahdo in hi inn ah hin kan hrum ṭheu a si. Cang 3nak, cuti vek i thom i kan um ahcun taklawng in hmuh kan si lo ding. Mitui taklawng i lut kha maw, taksa tel lo i lut kha kor hruh lo, taklawng i lut vek. Cu vekin hmuh kan si lo ding a ti. Kan fiang ko te kan siarmi kha, siar menmen si lo, ruat phah ding. Cang 4nak, ziangahtile hi biakbuk i um kannih cu phurrit phur in kan hrum ṭheu a si. Thuam aw lo i um kan duh, thuam aw lo i um kan duh ruangah si loin, thuam lo i, aw, sau, upa deuh cun vun kai mai ti aw. Thuam aw i um kan duh ruangah a si sawn. Cuticun a thi theimi cu nunnak in a siatsuah theinak dingah, a thi theimi inn a timi cu taksa kha si. Cumi kha siatsuah, cucu kan thih hnu lawngah van hmun ah taklawng kan um lonak dingah hi mi piangthar thi a relnak kha si. Curuangah himi thawi kan siar a si le cu taklawng a ti thul, inn a ti thul, curuangah hin kan thih tikah taklawng ih um loin Pathian in van ah inn hi taksa hi in pe ding a si ti zumnak um. Curuangah si, hi taksa, himi um lomi, a leng tuamtu um lomi taksa thih phummi kha inn a run tahṭhim thul, si lo maw? Thlamte tla run tahṭhim thul. Cule himi um lo kha cu taklawng ih um tla an run tahṭhim. Chin King James ta mi tu ka rak siar maw? Thupuan bung 6 cang 9 ihsin 11nak a dang Bible cang an ṭansan lehmi. Thupuan bung 6, 9 in 11 sung ta. A sau deuh ih. Cule an timi cu himi cui thlarau maw, himi lei inn nei lomi, cumi kha vancungmi pawl leilung ih an ra lar awk vek kha si an ti. Curuangah a theih theih, hmuh an theih, an ṭawng theih, biak theih thotho kha si. Cu taksa dang, anmai taksa ngaingai cu leilung ah phum sinan an thih le thawhsalnak karlak ah taksa dang langte sung pek in an um. Cumi cu vancungmi pawl ih an neihmi vek, minung hnen ih an lar awk vek, kha vek hmuh theih, tham theih, cu lo maw, biak son theih, cu vek taksa kha an nei si an ti. Thupuan bung 6 cang 9 in 11nak kha kan run siar leh ke aw, kan kau zo maw? Kan kau ti aw. A kan siar tlang hnik pei kan siarmi a bang aw ke maw? Cule Tuufa in tacik panganak a phoih, Pathian thu an sim ruangah le rintlak zetin an phuan ngam ruangih thah a tongtu pawl ih thlarau cu biakṭheng hnuai ah ka hmu. Ring zetin an au ih a thianghlimmi le a dikmi cungnung bik Bawipa, leilung tlun minung kan thisen a luantertu pawl hi ziangtik tiang so phuba la lo le hrem loin na zuah ding, an ti. Cang 11nak. Annih pawl cu puanrang pakhat ciar pek an si ih nanmah bangin thah a tuar dingmi nan unau le nan siahhlawhpi pawl an kim hlan lo caan malte sung cawl hrih uh, tiah an sim. Caan malte sung cawl hrih uh timi kha hrekkhat ahcun hngak hrih uh, rak hngak hrih uh, tiah an sim. Curuangah hitawk ah Pathian Thuthang ṭha ruangih martar ih a thimi thlarau pawl kha an taksa cu leilung ah um ko cu. Rannung tla a keu that si men thei, meisa ih urmi tla an um maw? Phunphun in nam ih sahmi, phum mumal lem lomi an ruang zin ih darh hnenghneng. Cumi pawl kha an thlarau kha van ih Pathian biakbuk hmaiah a ding, an ding ih, cule an au hla cu ziangtikah so kan thisen maw man phuba hi na lak ding, la thlang aw, la thlang aw, tiah an au. Cule aw in, rak hngak hrih uh, nanmah vekin nan siahhlawhpi a simi pawl kha martar ih an thih thluh tiang kha caan rei lote rak hngak hrih uh, an ti. Cule cu pawl hnenah cun puan var pakhat ciar pek an si a ti ruangah puan var pek timi khan ziang si, an ningzahnak, an taklawngnak lang lo ding ih khuhnak a si ruangah taksa cidang pakhatkhat an taklawngnak khuhnak dingah hi caan karlak sungih an um sungih an huhphen awknak ding taksa dang caan rei lote sung sintir an si a ti. A bang zet maw? Aw, bang zet tio. Zum uh, zum hlah uh ka lo ti lo ih khami kha thil umdan si, kan theih ṭulmi thih hnu nun. Cu lo maw? Zumtu Khristian lak ih an pommi, mithiam tam tak ih an pommi a si. Cule a pathumnak ah cun Luk tui lar zet zan tin kan sim ṭheumi maw? Luk 16:19 in 31, 31 sungah atu kan siar nawn lo ding ih a sau tuk ih, cutawkah ziang kan hmu ti le Lazarus le Lazarus, Abraham maw? Lazarus le milian pa an um ih, Milian pa kha 16:23nak ah si lo maw, a ti hal ih, Lazarus kha Abraham hnenah, "Ka pa Abraham, zaangfah ten Lazarus khan a kut zik ten tidai tawk sehla, thlorh sehla, ka dangah ka lei a car tuk, run farh seh," tiah a dil. Cumi umzia cu taksa an nei tinak si, taksa cikhat. Thawhsalnak ahcun ṭoih thei nawn lo taksa in an tho sal ding. Himi hi piangthar lo khal ṭoih thei nawn lo taksa in an tho ve ding ho ko. Thawhsalnak ah piangthar lawng si lo. Cumi ah thawhsalnak kan zir leh le, cipciar in kan zoh leh ding ih, cumi hlan sung a langte sung hi annih khal hi pek ve an si. Taksa cidang phunkhat a langte sung hrang pek ve an si. Curuangah, an tawk an tham thei maw, taksa pungsan vek an nei si ti ruahnak an neimi si. Cumi tiang khan kan cawl ding ih, kan fiang ko maw khami tiangah nei ding ti pawl ih an zumnak san Bible cang pathum maw le an hrilhfiah dan kha tio. Thomthom simsawng thei kem? Simsawng thei kem? Simsawng thei ding nannih kha cu mi zirh sawng dingin nan ngai ṭul tio. Cule pom uh ka lo ti lo maw? Kha cu Thlarau Thianghlim le nanmah sisehla kha zirhnak, debate teaching a si ruangah kan theih ṭha. Cule hinah kha kuat hnih Korin sungah leithlam, pek kan si ding, a siat nawn lo ding timi le Thupuan sung ta si lo maw? Puan rang pakhat ciar pek an si timi cu ningzahnak huhnak ding si. Hinah cu milian pa lei a nei si lo maw? Lazarus kutzik a nei. Curuangah, taksa cikhat langte sung an nei ve si timi ruahnak um. Sile cutin kan cawl ding ih, thangṭhatnak hla sak ṭheh ah khan kan peh ding ih nei lo ding ti pawl kha kan vun zoh ve ding. Cule an Bible cang ṭansan kha ziangvek ha si, ziangtin ha an lak timi cumi ṭheh ah khuimi ha, khuimi ha Bible pumpi zoh tikah, pom hahdam deuh ding timi kha thutluknak kan tuah ding ih kan zoh tlang ding. Tio. Cule kan singer Pathian thangṭhatnak hla in saksak dingin sawm ta hrih pei. A ni linak tiang lam in hruaisaltu Pathian hmin thangṭhat in um ko seh. Tusun ih thazaang lak tla dingin ka sak dingmi hla cu Zion Kutka timi hla si ding. Hi leitlun harsatnak ram hi kan suahsan thlang ding ih, ziangahtile kan ram a si lo ruang a si. Hi leitlun nun hi caan rei kan hmang lo ding. Zion ah kan lut ding ih Jesuh kan tong leh ding. Lungawi uhsi, Hallelujah, Zion ram ih kan feh lai a si. Zion kutka an khar hlanah zamrang in lut uhsi, Zion ram sungah. Minung fimnak le thiamnak in in do ṭheu hmansehla, annih cu e an pialsual zo tiin soi hmanseh. Jesuh neitu pawl nan thinphang hlah uh. Lungawi in feh sin uhsi, Jesuh kan tong leh ding. Lungawi uhsi, Hallelujah, Zion ram ih kan feh lai a si. Zion kutka an khar hlanah zamrang in lut uhsi, Zion ram sungah. Harnak ton lo ahcun Jesuh hmu a theih lo. Harnak sungah hin thluasuahnak lam cu a um. Tuini zumtu pawl nan thinphang hlah uh. Lungawi in feh sin uh si, Jesuh kan tong leh ding. Lungawi uh si, Hallelujah, Zion ram i kan feh lai a si. Zion kutka an khar hlanah zamrang in lut uh si, Zion ram sungah. Zamrang in lut uh si, Zion ram sungah. A ngaitu kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi, sunglawi nasa, Pathian hmin thangṭhat um seh. Silen kan zir peh vivo hrih ding i kan hnok maw? Hmaisa kan zirmi kan thei maw? Thei ko ti aw. Tu kha leilung ah kan um nawn lo. Kan subject a hi ahcun nan mit vun sing tauh. Ramleng nan thleng zo, a ming sal ngah zo. Kha vekin leilung ah kan um nawn lo maw? Kan subject a hi ahcun khuitawk kan thleng zo. Hitawk thleng pawl in paradis an ti. Hitawk pawl cun ṭong duh lo. A hnuai pawl cun ṭong duh lo. Welcome to ziang si. Welcome to Sheol. Tuisun kan zirmi cu ziang hnga an lo ti le, na haksa na sul kai vek sehla, lungawi sopar ten mithi khua in kan lo hmuak timi thu in zirh nan ti ding. Va mak ve cu vek cu ti aw. Bible ah um maw? A ummi si. Curuangah a thupi lo kan ti men ding nain a thupi zet si. Kan dam lai nun ih kan ti fel ta hmai cu ṭul ko. Curuangah a fel hrih lo kha tuisun ah Pastor Henry in rundamnak thuthang ṭha in sim ding ih ṭha ten kan ngai ding ih ti lo lo vekin kan share mi kan share ding, kan ngaiter ding. Atu ih radio ministry ti vek pawl maw, cassette tape ti vek pawl rawngbawlnak hi an hlawhtling zet ho kho. Cumi cu ziang si ti le, anmah thusim an thiam lo nain cumi tape, cassette te pawl kha an lei ih an share mi inn ah caan an nei maw? Hi kan play kan ngai tlang ke an ti. Saupi in ngai lo. An play an ngai, anmah khal in ngai ve, ṭong lo in. Ṭongpi lo ding maw kha vek kha? Kan ṭong kan paih tuk cu. Thu ngai lai khal le, tuizan khui ah sawn a feh ding. Bazar na kai kem? Nan pa te na ṭuan a off maw? Thupi lo e. Home caan ah cu dai te nak to ve men ding si. A ṭul tukmi voi hnih khat biak awk cu um ko e. Cu lo ih thuk, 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 thuk rak ti rero kha. Nanmah kha khuase hman rua nan si, rualpi hnai hnoktu nan si. Cu lo maw? Cucu an ngai ti rih. Cule an ngai ṭheh, anmah khal dai te an um, an ngai, an lu nak su ve rero, tha an rak pe. Cule an ngai ṭhen, an pause maw, an hmet lawk ih, na fiang lo mi um maw? Kan sui nui tlang ding, kan sui ni. Cutin tui Jehovah Witness pawl ram an laknak au kho. Curuangah cawn a ṭha ve zet ho kho thil timi hi maw? Biakinn ih thleng thei lo, khawm lem lo, inn ih man deuh an theihmi kha pahnih pahnih in an thlun aw. Mah lawng cu feh ding si lo aw. Pahnih pahnih in. Cu lo le cu kha David vek kan hluan ding. Dai vek rak bual lai vek tla si le cu ci lo ding si lo maw? Ci lo ngaingai, nangmah kha na buai sawn ding. Curuangah pahnih nan feh ding, nunau an si khal le mipa pahnih cu a ti zia cu. Cule nunau tla an rak si ta le cu sangka kha kharh khum awk lo ding an ti. Sangka nan ong ding. Room ih sangka kharh khum aw ih personal evangelism te tla kha a ci lo. Ṭha lo. Nangmah kha an lo evangelism sawn ding. Curuangah ralrin thiam cu ṭul zet. Annih kha ti vekin an feh ih nunau, nunau ti vek tla khatin inn tin ah an lut ih an ngaitir. Cabu vek tla an king, an siar. an siarsak, an ngaitir, tape a remcan lo le. An kha vek walkie talkie ti vek, walkie talkie lamlam, iang saw, a hlan i kha walk, iang ti saw, kan ngai ṭheumi kha a hngilh zo a, a rei tuk zo i. Cassette te vek kha, ti pai pawl, CD, khami play te pawl kha, ka vun hngilh zo. Kan advance tuk zo i, ke ka advance lo men, kan san advance tuk zo i, Bible tlawng kai lai hrawngah kha a rak nei an hmang zet, audio te hla te vek tla ngainak kha maw? Min ka vun hngilh a, sa lo mai ding. Cutin an ngaitir an sim, an fiang lomi kha an sim sal. Ram tam tak an la si, an kar zet si. Curuangah Khristian mino tete tla thusim kan thiam lo khalah Pathian thu ṭha ṭha. Tulai cu olsam tuk zo, phone te ah download men maw, save men, nan ngai tlang ding. Si lo maw? Thungai thu nan relpi ding. Tonawk khal i a tlai tluan voi hnih khat cu poi lo ve. A capoh ta rori maw? A thihnak le nunnak thu tla hi kan serious i kan zirh ṭul si. Tu nanmah pawl nan zirh lo, nan hnaṭuannak kan i kan ra cawk lo. Si lo maw? Saya tla dayawk cawk si lo. Nan inn tin rat thluh ding cun a cang thei lo. Bible siar ca kan nei nawn lo ding pi. Si lo maw? Cun nanmah pawl Pathian thu theimi pawl khan nan sim, nan zirh ding. Pathian in lo hmang thei tuk ho khaw. Hei la phun riat ka kai lai ah mah thu la vun rel a poro ve a cang i ka pianthar ve ten phun riat i kan siam ah Kawl nu a pianthar le thar lo cu thuhran sisehla Luk 16 sung hi ka sim nasa. Cule free hour neih caan le hi i ko i tlawng ta hmai ah ta i simtir. Kum khat sung kan sim aw. Hemi Luk sung hlir kha kum khat sung kan sim aw. Luk hi cu ka rak cil nek nasa Luk 16nak hi. Kan rualpa piangthar. Kan siam ah ka sim i kan rualpa piangthar Pinkhung Cimi. Ka lungawi tete cu thlarau hlo kha ka ti kaih theih. Nan sim ding. Hna nan ṭuan khal le yang so a phone i mi comment vek siar rero i a mi buai caan cem kha. Na hrang khalah a ṭha lo, mi hrang khalah ṭhatnak um lo. Si lo maw? Zoh tawk cu nei ding, sinan thuthang ṭha in tin hak a sim thei ding timi hi kan buaipi cu za ve, santhar mino pawl. Si lo maw? Siṭal nawn i vah zuar zo men kha a tawk nawn lo. Facebook hrawng i in ti a cang awk kha a cu nawn lo. Pathian thu kan sim ding. Ziangahtile thih hnu nun hi a ṭih a um tuk si. Kir sal a ngah nawn lo. Okay. Kha kha sisehla, kan vun lut thuk le a rei ve kan subject kan ṭheh man lo ding, pakhat rak kim lala mai ding i. Curuangah Pathian thuthang ṭha kan sim, kan zir, kan ngaitir ding, kanmah khal kan sim ding, kan fate tla kan zir ding, tu kei tla hi iang tik, ka fale hi tin hak ka sim ding, himi pawl tla hi sim ka cak zet si. Maw, sim rero ding si, innsang in kan thok ding. Rau, rau, rawl kan ei tlang ding. Barbecue kan tuah ceng khal le si lo maw? Pathian thu rel tlang sehla. Kom awk ngah thotho si. Si lo maw? Pathian thu kan suinipi ding, rau, zanriah ra ei uh. Cule zanriah nan inn i ra ei ding na cun nan aan a lo ngai thlang cu. Si lo maw? To aw na ti le an to ding, ding aw ti le an ding ding. Hinah kutkholhnak um ti le kutkholh ding, an duh um ngam lo ding kha. Rawl ei hlan te ah Pathian thu kan ngai tlang ta pei. Sim thiam lo khal le play, sermon tla ngai tlang men ding. A ngah au khaw. Si lo maw? Kannih cu kan tum lo cu. Saya pawl vial kan ring cu. Si lo maw? Ringtu kan si dah kha a dik lo. Mi kan ring cu. Curuangah thuthang ṭha cu kan zate sim ding si. Kan ke le vorh kan sim ding. Matthai 28:19 kha leitlun hmun zakip ah feh uhla thuthang ṭha sim uh timi kha, leitlun hmun zakip ah feh uh a timi kha hitin si. Nan fehnak i piang ah ti sawn si. Ziangahtile kannih cu leitlun hmun zakip kan feh cawk lo ding, tiah saite. Jerusalem thlen ka cak i ka san ah te ka thleng ke maw? Khami kha cu kei leitlun hmun zakip feh kha si lo. Asinain zumtu khai ṭong a theitu pa pawl in nan fehnak i piang ah thuthang ṭha sim uh tinak si. Ruah thawmthawm kha yang si, Johor Bahru feh si le Johor Bahru thuthang ṭha sim ding. Hna cu ṭuan ding, a fehnak i piang ah thuthang ṭha sim ding. Singapore feh si le Singapore ah hna na ṭuan phah in thuthang ṭha na sim ding. Khami si. Cuti kan darhkhawm tikah leitlun khuazakip kan thleng si. Cu lo i a lehlam zawng i tu US aw, tu Australia aw, leitlun kan fang khat i zawng kha si lo, Bible in zirhmi kha. zumtu hmun tin ih ummi an fehnak ih piang Thuthang ṭha sim ding si. A feh kha in fial lo. Kan fehnak ih piang ih in fialmi cu Thuthang ṭha sim. An fiang ti aw. A ṭawnghram lamah ka rak study dah zo khami Matthai hlun 8:19 kha. Mirang in "As you go" ti si. A translation ngaingai ah maw, nan fehnak ih piang ah na feh asile, US na feh asile, Thuthang ṭha sim ding. Si lo maw? Jesuh kha thih tiang hmanah kha ni thum le zan thum sungah Sheol ah a feh ve. Si lo maw? Thuthang ṭha sim a ti kha Peter cakuat sung kan hmu kha. Tiang khalam cu kan vun tan hrih ding. Sile, ziangvek taksa in kan um ding? Taksa kan nei pei maw nei lo ding? Hi pawl kha nei ding si, kan lut nawn lo ding, kan tan ding ih, tu cu pahnihnak kan lut ding ih, nei lo ding, nei lo ding ti pawl kha kan vun zoh ding. Thunak ah nei lo ding. Nei lo ding ti pawl. An Bible cang kha mitui ta kha an run la ve thotho. Ih sinain annih kha run hrilhfiah dan kha a dang an nei. Kuat hnih Korin bung 5 cang 1 cang 4nak kha kan siar sal ding ih, mitu kha cu nei ding ti mitkharh bun in kan siar. Tu kha cu nei lo ding ti mitkharh bun in kan siar ding. Fiang ti aw. Himi cang thotho an run la ve, a himi lalan kha kan nei lo ding an run ti ve. An siar hnik pei aw. Bible khan kau te sai te na run siar kem? Mai na nei maw? Himi lawng kan siar ding, a dang kha cu kan kat ding, kan caan a heu tuk ding. Nina zik khuai ti zik lala mai. Himi ṭheh subject sinak lo luhpi ta ka duh, B, A, B. Ka run siar men pem. Kuat hnih Korin bung 5, cang 1 ihsin cang 4 tiang. Kan umnak hi leilung thlam kan ruangpum hi bal ṭheh hmansehla, milai kut ih sak lomi Pathian in kan hrangih a tuahmi kumkhua daih vancungah inn kan nei ti kan thei. Atu ahcun bang zetin kan hui rero. Vancung kan inn thawn in thuam hai sehla ti kan hiar tuk ruangah cuti ih kan huinak a si. Cuti ih vancung thuam hruktermi kan si tikah taksa ruangpi nei loin kan si lo ding. Hi leilung puanthlam sungih kan um sungah cun kan zin a feh in kan hrum kan ai. Cuti ih kan hrum kan ainak cu hi kan leilung thlam hi hlonhlo kan duh ruangah a si lo. Sikhalsehla kan ruangpum hi vancung thuam hruktermi si nungla, cuticun a thi theimi hi nunnak hi a thi thei lomi in dolh ṭheh sehla ti kan duh ruangah a si. Kharah khan nei lo ding ti lampang vun fengnak na nei cuang maw? Nangmah na vun siar dan in. Mitu kha nei ding tiin kan siar ih a run feh mai ding aw. Khatawk ih an lakmi cu kumkhua khai van ih kan va ngah dingmi taksa kha kumkhua daih tiah a Bible ah ngan. Na vun hmu maw? A tel maw khanah? King James ah khan cun a fiang nan. A tel ko ti. Siaherh keu ta khalah tel tio. Cucu kha atu ih mitui relmi hi kan taksa hi thih tikah kan taksa cu kan leilung ah kan phum ih kan tan ih kan thlarau kha kan sung ih a thi thei lomi kan sunglam minung kha a suak ih cutin hmun hnih ah a feh. Cule a tlangpi thu in tu kha cu Khristian background in Paul ih run nganmi kha si ih mi piangthar kha taksa pek kan si ding maw? Thawhsal ni ah khan ṭoih thei loin hi kan taksa khal hi a tho ding ih kan kom aw sal ding cutin catuan ih catuan van hmun ah taklawng ih um loin thawmhnaw taksa pek kan si ding timi an Baibal cang hrilhfiahmi kha an pom a ṭha zet an ti ve. Asinain piahtana ummi cu asile hitawk kha a langte sung hrang ti si ruangah a langte sung hrangmi ih Baibal ih khatawk ih thawmhnaw pek an si ding, langte sung hrang timi ih an ṭansanmi Baibal cang ih a langte timi kha Baibal ahcun kumkhua daih a ti cu. Theithiam ti aw. Kumkhua daih a ti ruangah hitawk ah le hi thosal dingmi le um fawn. Cu hitawk in ngahmi an ngah Baibal cang kha kumkhua daih a ti lala si ahcun pahnih vek ah vung cang thlang ding. Ziangahtile hitawk in neihmi a langte sung an pekmi kha anmah in langte sung ti men ah Baibal cun kumkhua daih tin a ngan si. An taksa ngah dingmi kha kumkhua daih a ti ruangah cu ruah si ahcun a cang thei lo si. Himi pahnih hi kan vun zoh ton asile kha hitawk ta kha a hlei dingah cang. Thawhsal ni ah khan himi kha tho lai ding ih annih a langte sung rak ngahmi le kha kuat 2 Korin bung 5 cang 1 ihsin cang 4 sungah khan kumkhua daih a ti ruangah kumkhua daih a si ahcun himi hi ṭul nawn lo vek ah an cang. Asile Baibal in le himi thawhnak ding hi a rel cu. Himi taksa rori an thosal ding. Johan bung 5 hluan 8 hluan 9 kan siar hrih lo ding. Thlan khur sung ihsin tho thluh ding a ti. Si lo maw? Misual, miṭha. Curuah hi tho lai dingmi um tikah hitawk ih kumkhua daih an ngah a si ahcun a cang thei lo. Curuang a rem thei lo. But sung ih lungto hrawl um vek kha si, pal a rem thei lo. Himi vun fehpi ding kha a rem lo. Curuangah hiti deuh in a si ke maw aw an ti. Curuah hitawk sungah taklawng timi kha um thotho ti aw. Taklawng timi kha um maw? Siarmi kha sau deuh kan mang nawn lo si ding. Taklawng timi um chin King James khalah. Curuangah taklawng in rei lo te sung an um ding ih thawhsal ni ah khan hi a ṭoih theimi kha ṭoih thei nawn loin kumkhua daih taklawng ih um nawn lo dingin taksa kha pek an si ding. Curuah himi sung lawlaw se cu khai kuat 2 Korin bung 5 cang 1 cang 4 sung ta kha hitawk sung a relnak si loin hi thawhsalnak ih taksa rori an thawhsal ih a ṭoih theimi kha ṭoih thei lo ih thleng ih kumkhua ih van hmun ih um ding an simi kha a si sawn tiah an ti. Curuah hitawk sungah hin a langte sung pekmi taksa um lo. Hinah cun taklawng ih um vekin an si a ti. Kan fiang maw khami kha? Kan hnok maw? Curuah hinah annih la rel dan cu himi sungah hin, himi cang karlak ah hin kumkhua daih taksa an nei lo, a langte khal an nei lo, pek an si hrih lo ti. Thawhsal ni lawngah khan an taksa kha ṭoih thei sin ṭoih thei lo ah catuan daih in a tho ding ih van hmun ah an um ding. Curuah hitawk ih a langte sung pekmi kha a langte timi le an Baibal cang ṭansanmi kha a kaih lo. Baibal cang ah cu kumkhua daih a ti si. Annih langte kumkhua daih ngah dingmi kha san um lo ti si. Ok. Yo. Cule cang dang pakhat kan zoh leh pei Thupuan bung 6 cang 9 cang 10nak pahnihnak kha. Tan ding ih kha cu hrih in Thupuan bung 6 cang 9 in 11 sung ta ih martar thi pawl thlarau kha puan var, puan rang pakhat ciar pek an si timi te kha kan siar nawn lo mai ding. Tio. Puan var, puan rang, a var, a rang, a var le a rang hi dang aw maw? Var le rang. A var tina, a rang tina si Bible khalah a bang aw dingah ka ruat ih mun hmang kop ding ih caan caan le tio. Puan var pakhat ciar pek an si ih anmah vek ih martar ih a thi lai dingmi an siahhlawhpi netabik a thih tiang kha rak hngak hrih ṭenṭo dingin an ti. Curuangah hinah puan var pek an si ruangah taksa an nei ti cu fiang. Hi puan var hi a langte sung ih an sin dingmi taksa a si ko lo sawm nei ding ti pawl ih an ṭanmi si. Asinain nei lo ding ti pawl cun himi Bible cang thotho kha an la ih khatawk ih puan var a rel, puan var timi khan taksa an nei ding ti lampang sawn si loin vancung ram ih an va thlen theinak san kha Jesuh Khrih thisen ih ruangah anmah kha sualnak mawhnak nei lo ih kholhfaimi an sinak dinhmun felfai puanvar vek ih a tahṭhimmi a si sawn an ti. Fiang ko ti aw. Curuangah puanvar khan taksa lam a si lo ih dinhmun thianhlimnak, Pathian hmai ih an dingfelnak, an thianhlimnak cucu anmah ruangah a si lo, Khrih thisen, tuufano thisen thawinak an cohlannak ruangih puanvar vek ih thianghlim, var, fai a relnak si. Taksa a langte sung pek lampang kha si lo, an ti. Curuangah Baibal sungah kan kai vivo lo ding ih Isaiah sung pawl, nan sualnak cu sendup bangin si lo maw, senlar bangin um hmansehla, tuuhmul bangin ka varter ding, vur bangin ka varter ding. Curuangah thukham thar ahcun cuvek kha si loin var tho nih kha puanvar lam si lo maw, lungvar ti vek si lo maw, a run hmanmi kha dang si an ti. Kha kha cu khuimi khal sisehla a va piahtana tuk lem lo ih a thupi cu hitawk kan thlen ding kha si maw? A hnuai kan thlen lonak dingah kan ralrin ṭul ih nan Baibal ah khami te piangthar zumtu Khristian lakah pomdan pahnih te um timi kha nan theih dingah a ṭha ve ding tiah ka ruat tio. Kan fiang ko maw? Ok, sile, hi zat kha kan tan hrih ding ih, B-nak ah kan lut ding. Suh duh um pang ke maw himi kan zirmi sung te? Aw, khami cia si mi tu ka rel rero mi. Kan taksa cu a thih tikah leilung ah phum si ding, Thusimtu 12 cang 7-nak ah maw? Hi kan taksa cu leilung ah phum si, kan thlarau cu a petu Pathian hnenah. Himi kha piangthar bek rawng ih a relmi si. Piangthar lo pawl ih fehnak ding kha a rel lam si loin, piangthar thlarau Pathian hnen ih a petu hnen ih a kir ding kha tu kan vun zoh lai ding ih, Jesuh in ka thlarau na kut sungah ka lo ap, Stephen in ka nunnak ka lo ap an ti, an thih zawngah an apmi kha. Curuangah cumi cun Pathian hnen ih kir sal zumtu bek rawng ih nganmi si. Tu Korin pawl kan siarmi khalah Paul in zumlotu pawl fehnak lam si loin zumtu pawl an thi ih an taksa umdan ding, thlarau puan kor pek an si ding kha zumtu bek rawng ih nganmi maw? Cumi kha si, cunah hitawkah a tho sal dingmi kha tu kuat Korin 15:50 ihsin 55 pawl thawhsalnak kha taksa rori in an tho sal ding. Kha kha kan zir leh ding ka timi kha si. Hinah hi. Na an tho sal ding. Cuihsin hi cu piangthar lo pawl thawhsalnak si. Piangthar pawl cu hinah hi an tho sal ve ding. An taksa rori in an tho sal ding. Cule hi taksa a thi theimi, a ṭoih theimi kha ṭoih thei nawn loin hi mithi khua, himi caan karlak a cem tikah an tho ding. Curuangah an taksa kha thlan sung ih ta rori kha hitawkah hi Johan 5:28-29 sungah thlan sung ih ta rori an ruang a ṭoih a thi zomi kha, cumi kha a tho sal ding. Curuangah Thessalonika kuat khat bung 4 cang 13 ihsin 17 tiang khalah khan kan hmu. Van ihsin Jesuh Khrih a rung ṭum tikah, thianglawr tikah a thi ciami thlarau thawn a vanmi pawl thawn an rung ṭum ding ih, kannih nungdam ih um laimi pawl hin thlan ih a thi ciami zumtu pawl hi kan thawhkhelh lo ding a ti. Tawtawrawt aw thawn cuticun van ihsin an rung ṭum tikah Jesuh Khrih, Khrih ih thatmi timi pawl hi pawl an si. Cumi pawl kha thlan ihsin an tho ding ih, cutin mitṭhep karah ti danglam in an um ding ih, Kannih a nungdam ih um laimi pawl thawn a rual in tidanglam in kan um ding ih mero ah Jesuh Khrih kan hmuak ding a si, a ti. Curuang khami khan taksa himi caan karlak cem thawhsalnak ih an thawhsalnak ding kha a relmi si. Curuangah hi tisa le thisen in a luah thei lo timi cu van ah thih hnu tlunah hi taksa hi tidanglam a si ta lo ahcun a lut thei lo si. Ngate kha ka duat tuk aw tiin ihkhun ah puan in, puan hlum ten sin awla nga ah a thi ding. Ngate cu tidai um ci si. Cuvekin hi taksa hi Pathian in a tidanglam hmaisak lo ahcun Pathian uknak a lut thei lo, a luah thei lo, tisa le thisen si, a luah thei lo. Curuangah transform thleng a ṭul. Cucu kha Thianglawr ni rapture ni ah Thessalonika kuat khat bung 4 13 ihsin kan siar sile, cumi ah kan dam lai, rapture tiang kan dam lai sile kan taksa himi hi a thleng ding. Thleng ding ih a thicia pawl thlarau kha a run ṭumpi ding ih annih kha an taksa thlan ah tantami, an tanta thu kan zir lai ding tu binak ah, an tantami kha an ra la sal ding. Cule kannih nungdam ih ummi pawl thawn kan hngak aw ding. Yo, bawlung sin zoh ding hngak awk vek kha si ke cu. Bus hngak maw? Kan hngak aw ding ih cutin a rual in a ṭoih theimi kha ṭoih thei lo ah thlan sung ta khal kha a thleng aw ve ding. Kannih nungdam laimi khal kan taksa tu ih a ṭoih thei cu na zum lo le na vun hi malte an taksa a tawl a ret hnik aw. Zarh hnih thum hrawngah cu a ṭawt thluh ding si lo maw? A ṭoih theimi kan taksa kha in thleng ve ding, cutin a rual in van ah Jesuh mero par in rak hngak ding ih mero ah Jesuh tong dingin kan feh ding. Cutin catuan ih catuan kan um ding si. A thuṭhen lam kha cu kan tan hrih ding tio. Cumi si a fiang thei kem? Curuangah kan tantami hi kan thih tikah, mithi khua kan feh tikah kan taksa kan tan, kan lei taksa, lei inn tla a ti, tisa le thisen ih a ti tla in a hmang lala. Bible in hmang tam. Curuangah hi siar tam rero aw. Himi hin cumi hi a rak kawhhmuh rero nan si maw timi kha kan fiangnak dingah cu kan bih tam, zoh tam a ṭul. Na zoh tam lo ka tinak si lo maw? Ti zong rak la pang la le cu. Curuangah Pathian thu kha ti khan a rak peh aw thluh si. Hri nei vek si, an peh aw thluh sengseng in. Okay. Cule khatiang kan fiang ko ti aw. Hinah cun taksa langte sung pek ding, cule thawhsal ni ah cun hi kan taksa thotho a tho ding ih thi thei nawn lo in, ṭoih thei nawn lo ah in thleng ding. Na himi sungah cun langte in taksa kan nei ding, puanvar pek an si thu pawl maw? Lei inn pawl kha. Nan hrekkhat ih si lo, himi cu hitawk ta cu, na cun taklawng in kan um ding, hinah cun taklawng timi cu taksa nei lo in kan um ding. Cunan thawhsal ni ah ih taksa rori kha tho ding ih ṭoih thei lo in cutin in thleng ding ih kumkhua taklawng in um nawn lo in kan um lanta ding ti pomtu an um pahnih. Le tu cu thi timi kha taksa tan timi kha taksa tan thu kha Bible sungah khan kan zoh ding tio. Lei taksa suahsan in mithi khua an luhnak kha kan zoh ding. Nazi khuai. Fiang kem thawm? Okay. Mithi thlarau in taksa an nei pei maw? I kha nei ding, nei lo ding kan zoh zo. Tu binak ah cun a lang thei maw? A dum tu hi. Dum tu hmang ke aw. Run rem ka. Lungawi. Bible in feh suahsan ti kha a hmang ve mai. Curuangah mithi khua an fehsan tikah an lei taksa an suahsan. Cule an nunnak a suak, an nunnak kha a feh lan ih an taksa kha cu phum in a um. Semtirnak bung 2 Kan taksa cu kan ngan duh lo khami cu leidip ih tuah kan sinak kha kan hmu. Semtirnak bung 2 cang 7 ah Pathian in leidip cu lak ih milai ah a tuah, a hnar ah nunnak thaw a vun thawt ih minung ah a cang. Cun bung 3 cang 19nak Semtirnak ah leidip ih tuahmi na si ih leilung ih na can sal tiang na nunnak hrangah na thlanhri put in hna na ṭuan ding, leidip ih tuahmi na si ih leidip ah na cang sal ding, tiah a ti. Tiah, cu kha si ih kan taksa hi leidip a rak si ngaingai. Cu leidip ta kha cu leidip ah kir sal dingmi kan si. Cumi leidip ta rori coinak ah tla in caan kan hmang si lo maw? Khawm tlai neknek in coi awk lo ding cu si lo e. Si lo maw? Sam meh tla hi hrekkhat cu uluk ngaingai um. Kan lei taksa cu ziangtluk kan uluk khal le tetran nei si. Pathian in thlengsak lai hlan lo hi cu ziangtluk si ṭha ṭha, makeup ṭha ṭha na hman rero khalah a ni le thla kim cun na hmai kha an tle surhso thotho ding, an kir ding, ha vek a rak nget ding, si lo maw, ha vek a hnin ding, thlong ding. Cuti vek men kha kan si, kan nunnak cu. Ok. Lei taksa suahsan in mithi khua ah an feh. Curuangah suahsan timi hmang pakhatnak Baibal cang kan zoh ke aw. Mithi khua feh dingah an lei taksa an tanta. Cule an thlarau kha ziang ha si? Thusimtu 12:7 kan zoh hmaisa bik ke. Hi cu cem deuh thlang si. Thusimtu 12:7 kha saite run siar kem. Hmuh le aw. Thusimtu 12:7. Kan ruangpi cu leivut ah a kir sal ding ih kan thlarau cu in petu Pathian hnenah a kir sal ding. Mitu ih ka rel zo kha, piangthar lo thlarau khal Pathian hnenah a kir thluh ding ti lampang ih zirhnak a si lo. Khami Baibal cang kha a ngantu kha Pathian nei, Pathian thei, Pathian ṭihmi David ih fapa Solomon si ih a thih tikah a thlennak ding a thei. Curuangah zumlotu bek rawng ih a ṭongmi si lo, piangthar bek rawng ih a ṭongmi si ruangah piangthar thlarau cu a thih tikah petu Pathian hnenah feh sal ding. Semtirnak bung 2 cang 7 sungah kan thlarau kha Pathian ih a thawt khum ih in pekmi a si. Curuangah kan thih tik khalah address dang kan nei lo. Kan address cu khuitawk si? Khuitawk si, Hani? Hani, na hmin sal ul si, a ra suak cingcing. Na address khuitawk si na thih tikah? Ruat hmasa, ruat hrih lawk aw. Hmin ka hun hngilh saite na dung ciah kha. Jemima aw. Piangthar address khuitawk si? Van si. Pathian hnenah. Taksa kha cu leilung ah a kir ding. Semtirnak bung 2 cang 7. Leidip ih tuahmi na si. Bung 3 cang 19. Leilung ah na cang sal ding. Leilung ih cang sal men ding haw kan si. Taksa cu. Thawhsal ni Pathian ih in thleng hlan sungah cun leilung ah kan cang sal ding. Tetdan kim le mi hmuahhmuah fehnak ah kan thi thluh ding. Kan lut thluh ding. Black hole ti tla thil dang ciamco si lo ding a khaw, thihnak si ko ding. Si lo maw? A na suak nawn lo pi khami sung lut. Ok. Curuangah kan thlarau cu Pathian petu hnenah feh ding, kan address felfai kan nei. US feh ding khalah address pek ta ṭul lo khaw. Kuatnak nak ah ti kha si lo. Si lo maw? An la fek fek. Inn nambat, zin nambat. Si lo maw? State. A code tiang a khum fekfek si. Cuvekin kan address cu Pathian a si. Luk 23:46nak kan siam pei. A thlarau kha a suak ih a taksa cu tanta maw? Thusimtu 12:7. Thlarau cu Pathian hnenah kir feh sal. Luk 23:46nak kan zoh pei. Jesuh rori khal a thih zawngah a ṭong ta mi kha nan hmuh maw? Nuam nai ten aw. Za run siar ke. Saite thotho aw. Luk luan 36. 36. Jesuh cu napi in au ih, "Ka Pa, ka thlarau na kut sungah ka lo pe," tiah a ti. Cuti ih a sim ṭheh hnuah a thaw a cem. A thaw a cem ti cu ziang lehlam zawng a ziang tinak si? A hnuk a cat. Thi. A thi tinak. Ok. A va fiang ve, hnuk cat. Hnuk cat timi cu thi. Ok, a fiang. Cun Jesuh Khrih kha a thih zawng khalah a thlarau hi a haih haihnak ah, a haih vak vahnak ah a vak seh ti maw? Zo ah ap ta? Pathian hnenah ap ta a si. Ziangruangah Pathian hnenah ap ta? Zamte. A dik le dik lo um lo aw. Zo ta si? Aw, Pathian ta si ruangah kan san sungmi men si. Na nunnak hi zo ta si kha? Pathian ta. Pathian in kawlter menmi si. Nikhat ah nazi 24, zarhkhat ah ni 7. Cu lo maw? Cumi hi kan thei lo, kan duh ding kan hmang men ho kho. Kanmah ih duhnak tuahnak ah kan vak rero, ngal hreu ṭengṭeng in si lo maw, kan vak zoh zoh rero men. Pathian le thian lo khal ngaihsak hlah. Khawm le khawm lo khal ngaihsak hlah. Na nunnak kha na ta si lo, na thlarau kha na ta si lo. Jesuh hman in ap si. Ka ta si lo. Leitlun a rat hi Pathian ih a fial nih a ra si. Pathian hnaṭuan dingah a ra, a nunnak ziangkim ta a nei lo Jesuh hin. A sunlawinak a neihmi hmuahhmuah van ah a tan thluh, Filipi bung 2 sungah. Amah le amah kha a ti kawlawng aw aw a ti. Cu lo maw? Curuangah neih a nei lo kho, thlan tla kha a nei lo, sang cop si. Cu lo maw? San cop hlir si. Bank account khalah nei hlah, inn le lo khal nei hlah. Vak rero, tuihsan ah khan vak rero sila mi aa pa an ti men ding ho kho. Cu lo maw? Nan a aa maw Jesuh hi? Aa maw? Aa lamlam hlah. Na a nun dan khi zoh awla leitlun thil ah a buai maw? A buai lo dan cu, a tlasam cuang maw? Tlasam cuang hlah. Uico nun tla hi voi ni kha cu kan tluk lo ṭheu ka ti, an hahdam tuk si lo nih cu. An vak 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 hi, uico vak vak hi ziang tong ti kha. Saruh tong si lo maw? An khawl ciamco lo pi vate pawl tla khi nikhat daih in an nung rero men. Kannih cu Pathian hrangah nung man lo khop khop in kan buai si lo maw? Jesuh kha a thih zawngah a thlarau Pathian hnen ap ta ih, cule a thuanthu peh kha ziang si, a taksa kha ziangtin a um? Siar ṭul nawn lo kha ti vun sim mai. A taksa kha saite ziangtin um? Na rak ngai maw? A thlarau kha a thih zawngah Pathian ap ta ih, cu ṭheh in a thaw a cem suak maw? Thi, cule a ruang te kha ziangtin ha rung um vivo? Phum si ko. Si lo maw? Jesuh kha a ruang phum si. Zo le zo in an phum kha? Joseph le Nicodemus Pilate hnenah an va dil ih, a ruang kha cross par ta khan lak ih, zawi thlan deuh ah khan an va phum kha. Joseph thlan ah, si lo maw? San cop thotho si. Ka thlan hrangah ti a dam lai ah buai maw? Buai lo. Ke buai lo ding cu si lo nain Jesuh cu buai lo ti thu men. Buaipi lo dingmi kan rak buaipi tam zet ho kho ti aw. Jesuh cu Pathian hnaṭuan si buaipi. Thlahtu ih duh hi ka rawl thaw bik si ti. Johan bung 4 sungah si lo maw? Le a hnaṭuan ṭheh suak. Khe. Cule a thlarau cu Pathian hnenah ap ih Pathian hnenah a feh. Amah cu Paradis ah a thih hlante a kehlam maw, a vorhlam pai hnenah saw, tuihni ah Paradis ah kan cawl ding ti kha. Thomthom. Thomthom tlangval lai cu mualpho um lo pam tio. A kehlam pai hnenah maw, a vorhlam pai hnenah saw, tuini ah nangmah thawn Paradis ah kan cawl ding, a ti ta kha Jesuh in cross parah. Aw, um lo, si lo maw? Tura hrekkhat in a kehlam pa, a vorhlam pa kan ti ciamco kha Bible i um lo mi si. Khatlam pa ti mai ding si mai. Khatlam pa. Keh le vorh pet kan hmang zet si lo maw? A kehlam pa cu Jesuh run soisel run cam. Vorhlam pa cutin ti hlah. Bible ah le um lo keh le vorh kha maw? Keh le vorh minung cun um nain zo deuh ti kha um lo si. Rel lo. Okay. Cumi pa thawn khui ah kan feh ding a ti. Paradis ah. Curuah Jesuh a thih tikah a taksa cu thlan ah, a lei taksa cu thlan ah an phum. Maw? Nain a thlarau cu Paradis ah feh. Zokhal a feh ve, cross par i khatlam pa. Khatlam pa maw? Khatlam pa khal kha feh ve si. Curuah Jesuh a thih ni thum le zan thum karlak kha khui dang khal a feh lo. Khui ah um? Khui ah um? Paradis ah. A taksa cu thlan ah. Ni ziat sung? Ni thum le zan thum kha. Himi te kha kan fiang ding maw? Kan thlarau umdan, kan thih hnu umdan kha Jesuh nun ah a lang tuk ho kha. Cule a si ahcun a taksa an phum i a thlarau si, kor hlitsakmi si, lehlam zawng ahcun taklawng in ni thum zan thum kha Paradis ah um tinak si. Cule ni thum zan thum hnuah tho sal maw? Thlan sin thlarau lawng maw ra tho? A taksa rori in a tho. Zoh hnik uh hi, ka kut hi in khennak hi, hnak in sunnak hi, cross par in khaimi rori kha keimah ho kho, nan phummi rori kha keimah ho kho ka si. Ni thum le zan thum hnuah taksa rori, taksa dang kha a va hmang nawn lo. A thih hlan i a tantami taksa kha a ra luah sal. Cuvek ciah kan si ve ding zumtu khal. Kan thih tikah kan taksa kan tan ding, thianglawr hlan i kan thianglawr in man ciang si lo ahcun. Cun thawhsal ni ah Jesuh in taksa dang a hmang lo, thlan sung i taksa in a ra tho sal vekin kan taksa rori in kan tho sal ding. Ni thum zan thum sungah a taksa kha ṭoih lo, ziangtin hman a um lo. Pathian in a kilhimsak. Tunah kan taksa a ṭoih, a thi, a zam thluh nain Pathian in original part a nei, phang hlah. Samsung dawr cun Samsung phone i battery thleng a ṭul khal le original battery nei si. Phan ding um maw? Kannih kan taksa tuahtu company paingsin cu zo si? Hai, a ṭoih menmen kha cu phan ding um lo. Pathian in original part tam tuk a nei. Apple a si le Apple amah ta original a nei. Copy, same as original ti vek khal si lo. Ziang si? Original rori in kan tho ding. Si lo maw? Kan taksa rori in kan tho sal ding. Ni thum le zan thum sung kha cu a thlarau Paradis ah a feh, kor hruh lo taklawng vekin a um, a taksa an phum. Tho sal ni thum zan thum hnuah taksa rori kha a run la sal, a run hruh sal. Fiang ti khami tiang. Khe, pathumnak. Pathumnak kan zoh hrih pei, Tirhthlah bung 7 cang 59. Mi ṭheh le kan cawl ding aw. Tuan deuh ah ka lo banpi ke tuini cu. Ṭong ka ṭong le cu luan lala ding si nan. Stephen. Khe, Saite thotho in run siar sak sehla. Tirhthlah bung 7:59. An taksa an tan ringring ho kho, an thlarau Pathian an ap. Tirhthlah bung 7:59. Lungto ih an den rero lai ah Stephen cun Bawipa a ko ih, "Bawipa Jesuh, ka thlarau run la hram aw," tiah a au. Lungto ih an den rero lai ah Stephen cu tlunlam a hun zoh ih, cu lo maw? Vansangka awng aw hmu. Cule Jesuh Khrih kha a to maw a ding a ti, thawmthawm. A ding si. Stephen lungto in den kha Jesuh a zoh a to men thei lo. Nang le kei kan sual raithawinak hrang Hebru sungah cun van ah Pa ih vorhlam ah a va to a ti. Si lo maw? Asinain Stephen an den ṭum ah cu to nawn lo, ding zat mai si. Mi upa an ra luh tikah kan rak ding ṭheu si. Si lo maw? Upatnak kan pe. Tlawng khalas khalah si ko, Kawlram dinhmun ah kan rak to ih kan sa bengbeng ih a dan pei maw sia, siamah pakhat an rat cun kan dai thluh ih kan ding ih, "Mingkalaba, sayamah," si lo maw? Kha kha ziang si, kan upat lo khal le upatnak kan pe si. Cuvekin Stephen ih martar tuar kha Jesuh in upatnak pe ih a ding si. Upat pek tlak a si maw Stephen kha? Si e, lungto ih an den tiangah a phatsan lo lawlaw si. An dennak san kha Thuthang ṭha sim ruang a si. Thian in a hmang tuk cu Stephen kha. Tirhthlah bung 6 sung pawl zoh si le thil pathum ih khatmi si. Fimnak in, ralṭhatnak, thlarau in pathum in a khat si Stephen kha. Curuangah Jesuh, Israel thuanthu pawl in a vun thawk ih a thusimmi kha a ropi tuk kha, sermon kha sau dan kha maw siar lio la. Farasi pawl, Sadukai pawl, an dan saya pawl, thiam pawl, an thin a tawk tuk. El len el thei si lo. Ziangahtile Stephen cu thlarau in Pathian fimnak in a khat. Ral le ṭha thil le ti thei. Tikah an celh lo. Hi pa hi, hiti vivo si ahcun kan Farisai, Sadukai society pawl hmuah a bal thluh ding, an ti ih Stephen pakhat kha an buaipi si. Mifim mangkhawng pawl in. Cuvekin kannih khal Pathian thu kan buaipi si le Pathian in hmang ve thei ho kha. Stephen kha simple te kawhhran upa men ho kha si. Kawhhran upa men ka ti tikah khan kawhhran upa ka nautatnak tinak si lo maw? A position kha ka rel duhnak si. Cumi te sinain fimnak ih khat zia kha an ṭih tuk. Rong a bawl rei cun ci lo ding hi. Mi hmuahhmuah a lamah hui thluh ding an ti. Curuangah hnarpawn ah an dir ih lungto in an den. Stephen kha, "Aiah, a na tuk, ka sir aw," a ti maw? Ti lo. A khuk a bil ih, ban a phar ih vanlam a zoh ih, "Jesuh, ka thlarau run la aw." Cu lawng si lo, an sualnak ngaidam aw, ti lai si. Amah dengtu hrangah thla a camsak si. A ropi lawlaw si. Curuangah Stephen cun a lei taksa cu a tansan ih a thlarau kha zo a ap? Jesuh a ap. "Jesuh run la aw," a ti. Ani ta si lo. Si lo maw? "Ka thi duh, ka that aw ding," a ti maw? Ti lo. Khavek ṭong buaih bo piangthar ka tla kha maw? Khawsia thlarau nei pawl si. Nang ih thu in, thu in a thi thei lo pi. Si lo maw? Duhduh ih ṭong ding si lo, thih le nun thu tla hi kannih kut ah um lo. Thi men sehla tu lai cu thiang lawr sehla. Ka theih le ka hna ka kei ka rem lo. Mah le vun nautat thu si si lo, vun nautat cu nautat ding cu kei khal nautat ding ka um ve, mi nautat ding cu ka si lo nain ngai nuam lo timi mah le cuti thlarau ngui ngo, thlarau rah ciamco le si fawn lo ih malte sinpi lo deuh maw, mi thawi tawh aw deuh maw, nom lo deuh le thiang lawr mei sehla ka va ti em ti. A khui lei ngaipi tel hman tel ke maw? Ka king ko khi cak zawng si kha ve. A hleice nunau an tam duh kha ve kha. An zate cu si lo maw? Nunau felte tampi cu um nain Stephen kha lungto in den hmanah ka thi paih cuti kha ti bang nge ti lo. Jesuh ih kut ah ap thotho. Na duh tik tikah run lam, nangmah na ta na thu thu si. Stephen kha lungto den cu a nuam lo ding ho kho. Bawipa, aiah, lungto pakhatnak an run den hlan ah i run lam ei aw ti lo, si lo maw? Lungto den na khal kha a tuar ih Bawipa in lungto paziat den tiang ha tuarter ih sian na duh dan siseh. A ban a phar men, a khuk bil men si. Tuarnak khalah a ai lo. Bawipa, rem na ti tik tikah voi 50 tiang den khal le ka tuar ko ding. Voi 20 si khal le ka tuar ding. Nangmah in an den ding zat lungto nambat i tuarter ding zat kha siseh, na lak tik tikah ka cem men ding ti si. A ropi maw? Curuangah Jesuh kha a to men thei lo ih upatnak pe in a ding si. Unau, kan nun hi Jesuh ih upatnak pek tlak in kan nung maw? Maw kan vak hnuanghno rero men ha? Kan ruah nasa ṭul si. Taksa a tan ih thlarau cu Jesuh ap si. Curuangah lei taksa hi an suahsan ringring si. Mithi khua an feh ding zongah maw? Netabiknak, kuat hnih Korin bung 5 cang 8-nak. Tuante ka lo bangpi ding ka ti khi a rak kim thotho. Himi kha cu kan dung khalah kan rel rero zo, Paul. Paul cun ka thih tikah khuitawk ka feh ding ti hi a fiang tuk ih, lei taksa ka tan ding ih thlarau in mithi khua ka feh ding ti a fiang zet. Cunain zianghman phannak a nei lo. Ralṭhatnak in kan khat, cule mah ih duh vekin cang thei sehla kan leilung taksa hi tanta in, Pathian hnen feh ding cun lei taksa tan a ṭul thotho. Kan lei taksa tanta in Bawipa ih inn ih um kan hril sawn ding a si. Kuat hnih Timote bung 4 cang 6 ih, aw, ka nganmi hman tio. Cule a dang kha kuat hnih Timote bung 4 cang 6, cang 6-nak. Kei cu raithawinak ih hlan ding ka si caan a kim thlang. Hi leilung nunnak hi ka tlansan caan a cu zo. Kuat hnih Timote bung 4 cang 6-nak, netnak. Cun himi Baibal cang pawl ah hin a kim zet si. A tawk zet zo kha zat cu tio, kan lei taksa kan tan. Nain kumkhua in kan tan ta lo ding himi hi. Thawhsalnak ah Jesuh ni thum hnuah a thawhsal ih thlan ih a tantami a taksa, a ruang, a run hruhsal, a laksal vekin kannih khal mithi khua kan luh dingah kan lei taksa hi kan tan hrimhrim a ṭul, thiang lawr ih in run man ceng a si lo ahcun. Cumi ṭheh thawhsalnak a um ding, kan thosal ding ih kan taksa keel kha kan hruhsal ding ih van innpi ah cuticun tisa le thisen ih luah thei lomi van khua le ti ramdang hmundang ah taksa thar thawn a keel si tho si in van khua le ti mi sa thawi a milawm mi ah kumkhua daih ah Pathian in in thlengsak ding ih cutawk hmun ah kan um ding si. Pathian in kan zate hrang thar in thluasuahnak peksak hram seh. Sut duh um ke maw, hi zat ah um lo ding tiah kan caan tla kim ih. Sisehla khati khan, director lam in thuthan ding um ke maw? Um lo. Um lo si le, hla sak sehla, hla pakhat in ti aw. Siakai kha zaangfah ten duhduhmi hla ruai ke minute 5 um lai hla kan sak ke cutin, tuisun kha nu sung te ti aw, si ih cumi ṭheh khan, thlacamnak in ka rung khar ding maw, thlacamnak, nanmah sung nan si, nangmah cam cu kaih lo ding. Sorry, sorry. Hla number 9-nak kha nun hruaitu Bawipa kha kan zate in, kan van sak tlang ke ti. Tuisun ih kan zirmi tete thawn, van ruah bet tikah hin hna hi a ngam ih van sak ding hi lung hi a awi hluahhlo nasa. Tu siapa in zirhmi, in run simmi sungah hi hmun te hi kan va thlen hnu hi cun, riahsia mitthli tlaknak, tining hannak, tuarnak, ṭahnak, vansam beidonnak a um nawn lo ding timi te van ruah ah hin si. Hi hla hin kei tla ka nunnak a nasa te hin tuiṭum ah hin i tham zet ih kan zirmi thu thawn khal hi a deng khawng aw in a pehpar aw zet ih cucu hleice netabik tuisun zinglam kan zir caan kharnak ah Pathian thangṭhatnak nei tlang in kan zate in kan ding ding ih cutin, Pathian thangṭhatnak kan nei tlang ke aw. Khi kha F. Khualtlawnnak leiram lungli lengin um a har, nun tawp ni um lo. Khualtlawnnak leiram lungli lengin um a har, nun tawp ni um lo. Thinvansang lungmitthli luang e. Bawipa neng lo cun maw? Bawipa neng lo cun maw? Zonzaihnak um Zonzaihnak um lo, thleidannak um lo, cung vanram thlen hlan cu e. Luatnak a um hrim lo, kei hrang lei ah. Hruaitu Bawipa lawng hi. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. Rinsan tlak le ngaihsaktu. Rinsan tlak le ngaihsaktu. Nun vansang lam in um man ding. Nun vansang lam in um man ding. Daihnak petu a si. Daihnak petu a si. Sunzan um lo ram, sunzan um lo ram, van sui khuapi tiang, thlah lo in in hruai thleng ding. Cui hmun ram nuam ah lungsiatnak Cui hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Zumtu ṭhenkhat in Bawi Jesuh ruangah. Zumtu ṭhenkhat in Bawi Jesuh ruangah harnak tinkim an tuar. Harnak tinkim an tuar. Lungzur in leinun tiang liam e. Lungzur in leinun tiang liam e. An zumnak nun ruangah. An zumnak nun ruangah. Duhdawtu Bawi hrang luangliam nun um lo. Duhdawtu Bawi hrang luangliam nun um lo. Dinhmun ah kan um sual maw? Dinhmun ah kan um sual maw? Lungthin runruh in ruat law. Lungthin runruh in ruat law, unau. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. Rinsan tlak le ngaihsaktu. Rinsan tlak le ngaihsaktu. Nun vansang, nun vansang lam in um man ding. Daihnak petu a si. Daihnak petu a si. Sunzan um lo ram, van sui khuapi tiang, thlah lo in in hruai thleng ding. Cui hmun ram nuam ah lungsiatnak, cui hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. San khat nun ruang maw? San khat nun ruang maw? Hmun le ram tin ah vakvai in um kan si. Vakvai in um kan si. Ruahdan le hringnun, ruahdan le hringnun lairel bang, thleng le lo caan tampi, thleng le lo caan tampi. Thinthanau zet in, thinthanau zet in nithla kum siar in, hnemtu Bawipa i aw ka thei. Dawtu Bawi aw nem kei hrang luatnak. Dawtu Bawi aw nem kei hrang luatnak. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. Rinsan tlak le ngaihsaktu. Rinsan tlak le ngaihsaktu. Nun vansang lam in um man ding. Nun vansang lam in um man ding. Daihnak petu a si. Daihnak petu a si. Sunzan um lo ram van sui khuapi tiang. Sunzan um lo ram van sui khuapi tiang, thlah lo in in hruai thleng ding. Cui hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Cui hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Cui hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Sile, zanlam 1 le khuai ah khan thuzirnak kha kan pehsal ding ih, tu kha langten kan cawl ta ding. Thlacamnak ka run nei pei. Bawipa kan lungawi, tluangten lam in hruai, tunah langten kan cawl ding. Hi nangmah lo duhdawttu nusung tete innsang in full time le na hnaṭuantu, nangmah an lo duhdawtnak langternak ah an tlintawk te an pek awknak tla tuisun ah na run hminsinsak ih thlawn a suah ding na kut sungah kan lo hlan. Kan caan tang laimi zate ziangkim na kut sungah lo hlan in rundamtu Jesuh hmin thla kan cam si Pa Pathian. Amen. Lungawi.